Jirbi iyya zaari jina kaŋ ti alhado, Maryama Magdala bora koy saara do za subbaahi taya kaŋ kubay go. A dii kaŋ tondo kaŋ ga saara miɲo daabu hun a ga. A zuru ka koy Simoŋ Piyer nda taalibo kaŋ Isa ga ba ga do ka nee i se: I n'ir Koyo zaa saara ra, de mo ir si bay nongu kaŋ ra i n'a daŋ. Piyer nda taalibi fa fatta ka koy saara do. Ngi boro hinka zuru care bande. Taalibi fa zuru ka bisa Piyer, de a n'a jin ka too saara do. A gunguma ka fuuni, a dii kaŋ kasancaa jisandi, amma a mana huru. Simoŋ Piyer kaŋ go duma ga kaa, a huru saara ra. A dii kaŋ kasancaa jisandi nda cukka kaŋ bay ka bara Isa boŋo ga. A mana jisandi kasance fa ra, amma a kunkunandi jare ga. Waato din taalibi fa kaŋ jin ka too saara do huru nga mo, a dii, a naanay. Zama hala waato din i mana faham Citaabo šenno se kaŋ nee kaŋ Isa ga hima ka tun bukawey ra. Wo banda ga taalibey yee ngi do. Maryama ga kay taray saara jaro ga, a ga hẽe. Kaŋ a go ma hẽe, a gunguma ka fuuni saara ra. De a dii almalayka hinka kaŋ ga bankaaray kaaray yaŋ go, i go ma goro nongo kaŋ ra Isa kunturo bay ka jisandi. Affo go boŋo hero ra, affa go cawey hero ra. I nee a se: Woyo, macin se n'ga hẽe? A n'i zaabi ka nee: I n'k'ay Koyo zaa, de mo ay si bay nongu kaŋ ra i n'a daŋ. Kaŋ a na wo har kul, a ɲeeli, de a dii Isa go ma kay, amma a mana bay wala Isa no. Isa nee a se: Woyo, macin se n'ga hẽe? May no n'ga wiri? A mma nee saddiɲa koyo no. A nee a se: Ay Koyo, nda ni, ni kaa ka koy nongo har ya ne kaŋ ra n'n'a daŋ, ya koy a zaa. Isa nee a se: Maryama. A ɲeeli, de a nee a se Ebere šenni ra: Rabbuni, maana alfaga. Isa nee a se: Ma s'ay dii, zama ya na zigi ay Baaba Irkoy do jina. Amma koy a garmey do, de ma nee i se kaŋ ay ga zigi ay Baaba do, kaŋ ti war Baaba, ay Koyo do, kaŋ ti war Koyo. Maryama Magdala bora koy bayrandi taalibey se ka nee i se kaŋ nga dii ir Koyo, de a na hayey wey har nga se. Hano din hun day, jirbi iyya zaari jina kaŋ ti alhado, alaasaro ra, hugo kaŋ ra taalibey go miɲey ga daaba Alyahudey humburay se, Isa kaa ka kay gamey ra. A nee i se: Alaafiya ma kaa war ga. Kaŋ a na wo har, a na nga kabey nda nga cara cabe i se. Taalibey ɲaali nda ir Koyo diiro. Isa nee i se koyne: Alaafiya ma kaa war ga. Taka kaŋ nda ay Baaba Irkoy n'ay samba, agay mo ga war samba. Šenno wo banda ga, a na miɲo hewo funsu i ga ka nee i se: Wa dii Hundi Henananta. Borey kaŋ war ga ngi zunubey yaafa, i ga yaafandi. Wey kaŋ war wanji ka ngi zunubey yaafa, i si yaafandi. Toma kaŋ se i ga nee Taway, taalibi 12 affo si i bande waato kaŋ Isa bangay. Taalibey cindey cindi i ga nee a se: «Ir dii ir Koyo.» Amma a nee i se: «Nda ay mana dii nga kabey pontey dogey, nda ay mana ay kabiizoo daŋ pontey dogey ra, nda ay mana ay kaboo daŋ caraa ra, laabudda ay si naanay.» Jirbi yaahaa banda ga, Isa taalibey go kune here koyne, de Toma go i bande. Isa kaa, hugoo miɲey ga daaba, a kay i game ra. A nee i se: «Alaafiya ma kaa war ga.» Wo banda ga, a nee Toma se: «Ni kabiizoo daŋ ne, ay kabey guna, kate ni kaboo mo, a daŋ ay caraa ra. Ma si tee boro kaŋ si naanay, amma ma naanay.» Toma n'a zaabi ka nee: «Ni ti ay Koyo, ay Irkoy.» Isa nee a se: «Zama ni dii agay, nga se ni naanay. Borey duu gomni kaŋ mana dii agay, amma i naanay.» Isa yee ka tammaasa kayfante boobo yaŋ tee koyne nga taalibey jine, kaŋ mana hantumandi citaaboo wo ra. Hayey wo i hantumandi hala war ma naanay kaŋ Isa ti Almasihu, Irkoy Iz'aroo, de nda war naanay, war ma duu nga maaɲoo ra hunayaŋ. Wo banda ga, Isa bangay koyne taalibey se Tiberiyad isa bongoo joroo ga. Takaa ne kaŋ nda a bangay, Simoŋ Piyer nda Toma kaŋ se i ga nee Taway, nda Nataniyel kaŋ Kana kaŋ go Galile boro no, nda Zebede iz'arey, nda nga taalibey boro hinka koyne go care bande. Simoŋ Piyer nee i se: «Ay ga koy hamiisa hoo.» I nee a se: «Ir mo, ir ga koy ni bande.» I fatta ka koy huru hari hiyoo ra. Ciginoo wo, i mana baffoo dii. Subbaahi tayaa ra, Isa go ma kay guraa ga, amma taalibey mana bay wala Isa no. Isa nee i se: «Zankey, hamiisa sii war kone?» I n'a zaabi ka nee: «Kala.» A nee i se: «Wa firijoo war ra hiyoo caraw gumaa here, war ga duu.» I n'a war ra. I mana hin k'a candi koyne, hamiisa booboyanoo maaganda se. Taaliboo kaŋ Isa ga ba ga nee Piyer se: «Ir Koyoo no.» Za Simoŋ Piyer maa kaŋ ir Koyoo no, a na nga kaayoo daŋ, zama gaakoonu no a go, de a na nga boŋ cataw isa bongoo ra. Taalibey cindey kaa nda hiyoo, i na firijoo kaŋ ga to nda hamiisa kursu, zama i si mooru guraa. Kabe daaru 200 cine bara ngi nda guraa game. Kaŋ i zumbu guraa ga, i dii danji ciray kaŋ hamiisa go a boŋ nda takula. Isa nee i se: «Wa kate hamiisawey ra kaŋ war ne k'i dii.» Simoŋ Piyer huru hiyoo ra ka firijoo candi kate guraa ga. A ga to nda hamiisa beeri 153. Wo kul kaŋ duwandi, firijoo mana kottu. Isa nee i se: «Wa kaa ka ŋaa.» Taalibey baffoo mana yadda k'a hã ka nee: «May ti ni?» Zama i ga bay kaŋ ir Koyoo no. Isa man, a na takulaa zaa k'i noo, hamiisaa mo takaa din da. Ce hinzantoo ti wo kaŋ Isa ga nga boŋ bangandi nga taalibey se, za a tun bukawey ra banda ga. Waato kaŋ i ŋaa ka ben, Isa nee Simoŋ Piyer se: «Simoŋ, Yehiya iz'aroo, n'ga ba agay ka bisa borey wey wala?» A nee a se: «Ayyo, ay Koyoo, ni, Nga bay kaŋ ay ga ba ni. Isa ne a se: Ay feejiizey kuru. Ce hinkanto a ne koyne: Simoŋ, Yehiya izaaro, n'ga ba g'ay wala? A ne a se: Ayyo, ay Koyo, ni, n'ga bay kaŋ ay ga ba ni. Isa ne a se: Te ay feejey kurka. A ne a se ce hinzanto ra: Simoŋ, Yehiya izaaro, n'ga ba g'ay wala? Piyer bino maray kaŋ hala ce hinza a ga ne nga se: N'ga ba g'ay wala? A ne a se: Ay Koyo, ni, n'ga haya kulu bay. N'ga bay kaŋ ay ga ba ni. Isa ne a se: Ay feejey kuru. Nda cimi, cimo ne kaŋ ay g'a har-ma ne, waato kaŋ n'ga zanka, n'ga ni gamo haw nda ni boŋ, n'ga koy nongu kaŋ ra n'baa. Amma waati kaŋ n'žen, n'ga ni kabey šerre, de boroyaŋ ga ni gamo haw, i ga ni ka koy nongu kaŋ n'si baa ra. Anka wo har ka cabe buuyano kaŋ nda Piyer ga kaa ka Irkoy jeerandi. Kaŋ a šelaŋ ka ben, a ne a se: Hanga g'ay. Piyer ɲeli, de a ga dii taalibo kaŋ Isa ga ba ga go ma kaa ngi bande. Bora kaŋ hawra waati, a bere Isa gandey here ka ne a se: Ay Koyo, may ma ni nondi? Kaŋ Piyer ga dii a, a ne Isa se: De wo, ay Koyo, macin no ma kaa ka te a ga? Isa ne a se: Nd'ay baa a ma cindi hala ya kaa, ni baa fo? Ni, hanga g'ay. Wo ga, šenno dira armey game kaŋ taalibo din si buu. Ka gar Isa mana ne a se kaŋ a si buu, amma anka ne: Nd'ay baa a ma cindi hala ya kaa, ni baa fo? Taalibo din no ma hayey wey seedetara too, nga k'i hantum. Iri ga bay mo kaŋ nga seedetara ti cimi. Haya booboyaŋ go no kaŋ Isa n'i te koyne. Nd'i n'i fesu-fesu k'i hantum affo-fo, ay si tammahã wala baa adduɲɲa ga hin ka citaabey zaa kaŋ ra i ga hantumandi.